และเป็นประสบการณ์ที่แย่ที่สุดในชีวิตที่เคยมีมา Everything that could go wrong went wrong with this company. อะไรที่มันจะแย่ได้มันก็แย่ได้หมดจริง After about 3 years, I thought, okay, that's fine. I'm done with network marketing. ๆหลังจากนั้น3 ปีผมก็บอกตัวเองว่าพอแล้วผมจะไม่ทำธุรกิจเครือข่ายอีก Now, I wasn't a team member. I funded it and tried to help manage it, even though I didn't know very much about network marketing. ผมไม่ได้เป็นแค่ดิสทริบิวเตอร์ธรรมดานะผมลงทุนที่จะสร้างให้ธุรกิจนั้นไปได้ด้วยดีทั้งที่ผมไม่รู้อะไรเลย But I had one of the greatest experiences in my business career during that time. แต่ผมมีประสบการณ์ที่ดีอย่างหนึ่ง Even though we didn't have success with this company, I learned about network marketing and how powerful the business model is. ถึงผมจะไม่ได้ประสบความสำเร็จกับธุรกิจเครือข่ายในวันนั้นแต่ความล้มเหลวในวันนั้นทำให้ผมเรียนรู้เกี่ยวกับความมหัศจรรย์ของธุรกิจเครือข่ายที่ว่ามันจะทวีคูณได้ขนาดนั้น So at that point, at least I understood why some of these companies have had great success in network marketing because the model is so powerful. มันทำให้ผมเข้าใจว่าธุรกิจเครือข่ายหลายๆที่เนี่ยทำไมถึงประสบความสำเร็จเพราะว่าโมเดลในการคิดการสร้างของการขยายเครือข่ายเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทรงพลัง So I was done with that company. I decided to do the internet thing, called Dan Higginson, and we were sitting at lunch. แรกแล้วผมก็เลิกทำธุรกิจเครือข่ายแล้วก็ตัดสินใจทำอินเทอร์เน็ตแล้วก็ขอให้คุณแดนฮิกกินสันมาพบ He starts to talk about synergy. เขาเริ่มพูดเรื่องsynergy He talks about the fact that Nature Sunshine owned them. เขาพูดว่า Nature Sunshine เนี่ยเป็นผู้ร่วมเข้ามากับsynergy In the back of my mind, I was thinking, yeah, that's very important to have that great financial stability. ตอนนั้นผมนั่งคิดเขาว่าเนี่ยแหละคือเรื่องสำคัญมากเลยที่จะมีความมั่นคงในทางด้านการเงินที่เป็นแบ็กอัพที่ดี He started talking to me about the technology behind the products and the manufacturing of the products. เขาเริ่มพูดถึงนวัตกรรมเทคโนโลยีต่างๆที่ทำสร้างผลิตภัณฑ์แต่ละตัวของบริษัท And everything he said really resonated with me. I really understood because I just had that bad experience with this other company. แล้วมันเป็นเรื่องที่ประหลาดมากเพราะทุกอย่างที่เขาพูดเนี่ยผมเข้าใจเพราะผมเพิ่งมีประสบการณ์ที่แย่มากเลย So what he was saying made a lot of sense. แล้วเลยทุกๆสิ่งทุกอย่างที่เขาพูดเนี่ยมัน make sense สำหรับเขา And he was recruiting me. เขาก็เลยรีครูทผม But I didn't let him know that I knew he was recruiting me. แต่ผมไม่ได้แสดงตัวให้เขารู้ว่าผมรู้ว่าเขากำลังรีครูทผม Just kind of eat my lunch. ผมก็แค่กินตามปกติขยับหัวธรรมดา But in the back of my mind, I'm thinking, wow, this really sounds good. แต่ความเป็นจริงแล้วผมแอบคิดเขาว่ามันฟังดูดีมากเลย So then he said that they were going to do a launch into Korea and that they were going to grow or kind of raise their focus in Japan. So they're going to push even more in Japan, launch into Korea. And he asked me if I had any business contacts in either of these countries. ในวันนั้นคุณแดนบอกว่าคุณแดนเนี่ยต้องการที่จะพุชเข้าไปทางประเทศญี่ปุ่นเต็มที่และก็ต้องการที่จะเปิดตัวไปที่ประเทศเกาหลีจึงถามคุณมาร์คว่าคุณมาร์คเนี่ยมีคอนเน็กชันอะไรดีๆที่ประเทศเกาหลีไหม And he said if I did that he was going to go out there and I could go with him and we could talk to some of these contacts เพราะว่า together. คุณมาร์คมีเนี่ยเขายินดีจะเดินทางไปพร้อมกับคุณมาร์คที่ประเทศเกาหลีเพื่อจะไปเปิดธุรกิจกัน So I thought, yeah, I do have business contacts in Korea. เขาคิดว่าใช่แน่นอนผมมีคอนเน็กชันที่ดีที่เกาหลี But more importantly, I love bulgogi. แต่สำคัญที่สุดคือผมชอบทานบูโกกิบาร์บีคิวเกาหลีอะค่ะ So I thought, yeah, let's go. แล้วก็ไปกันเลย So we went to now when I left lunch that day, I thought I was really thinking a lot about synergy. I get in my truck and I'm going back to my office. ก็วันนั้นหลังจากรับประทานข้าวเที่ยงเสร็จผมก็คิดเรื่องซินเนอร์จี้ค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็ขับรถกลับไปที่ออฟฟิศ And I have a message on my phone from my mother. แล้วผมก็ได้ข้อความจากคุณแม่ผมในโทรศัพท์มือถือในวันนั้น So I start listening to the message. ผมก็เลยฟังข้อความที่คุณแม่ผมฝากเสียงเอาไว้ And it says, Mark, when you get a minute, please give me a call. I have a question for you about this company called Synergy Worldwide. ในวันนั้นคุณแม่ก็ฝากข้อความไว้ว่ามาร์คถ้าลูกสะดวกแล้วช่วยโทรกลับหาแม่หน่อยแม่มีคำถามอยากถามเกี่ยวกับบริษัทที่ชื่อว่า Synergy World I thought, wow, Dan really must want me to join Synergy that he's even having my own mom help him recruit me. วันนั้นผมคิดว่าคุณแดนคงอยากให้ผมร่วม Synergy มากเลยเพราะเขาคงไปบอกให้คุณแม่ผมเนี่ยโทรมารีครูทผมด้วย So I called her up and I said, yeah, what do you want to know about Synergy? ผมก็เลยถามคุณแม่ผมว่าคุณอยากรู้อะไรคุณแม่อยากรู้อะไรเรื่อง Synergy She said that day she went to lunch with a friend of hers.
คุณมาร์คบอกว่าวันนั้นคุณแม่เองก็ไปทานข้าวเที่ยงกับเพื่อนของคุณ And แม่ and she hadn't seen her friend for a few months. แล้วเขาก็ไม่ได้เจอเพื่อนคนนี้มาประมาณหลายเดือนแล้ว And the first thing she noticed was that her skin looked so good. และสิ่งแรกที่คุณมาร์คสังเกตคือเพื่อนของคุณแม่เนี่ยมีผิวพรรณที่ดีขึ้นมาก So of course, like all moms do, I guess, she asked her friend what she was doing, if she had new makeup or something, that she just looked so good. และแน่นอนครับมันเป็นเรื่องธรรมชาติของผู้หญิงทุกคนที่ต้องถามว่าเธอไปทำอะไรมา And her friend said, well, I've been using this product from a company named Synergy แล้ว Worldwide. เพื่อนเธอก็ตอบว่าก็ฉันกำลังใช้สินค้าของบริษัท Synergy Worldwide อยู่ So I'm sure my mom was calling me to see if I could get her some free product or something. แล้วผมก็เลยแน่ใจว่าแม่ผมคงโทรมาเพื่อถามว่าผมสามารถหาสินค้าฟรีให้แม่ผมใช้ได้หรือเปล่า But I saw that as a really good sign. แต่ผมมองว่านั่นเป็นสัญญาณที่ดีมากเลย That this product was working and people were talking about this product because it really worked and not just about the opportunity. เพราะมันไม่ใช่แค่เพียงโอกาสแล้วครั้งนี้แต่มันมีสินค้าที่คนเนี่ยเริ่มพูดถึงและมันใช้และเห็นผลชัดเจน So I decided to join Synergy Worldwide. ผมก็เลยตัดสินใจที่จะเข้าร่วมกับ Synergy Worldwide And last month was my 11-year anniversary with Synergy. แล้วเดือนที่แล้วคือปีที่ 11 ที่ผมอยู่ใน Synergy Worldwide My first and only company. เป็นบริษัทแรกและบริษัทเดียว And by the way, you notice that I joined Synergy and Dan never used my internet technology. และอยากให้ทุกคนรู้ครับว่าวันที่ผมมาร่วม Synergy คุณแดนก็ไม่เคยใช้บริษัทอินเทอร์เน็ตผมเลย He must be a much better salesman than I am. เขาคงจะรีคูดและขายเก่งกว่าผมมาก So I joined and let me tell you, out of all the businesses that I've had, it's by far been the greatest cash flow business I've ever had. โดยทุกธุรกิจที่ผมเคยร่วมเนี่ยผมมองว่าเนี่ยเป็นธุรกิจที่ดีที่สุดที่ผมเคยร่วมงานด้วย It has the component of residual income. มันมีเรื่องของการที่สามารถมีกำไรปันผลและเงินรายได้ที่เข้ามาตลอดอย่างต่อเนื่อง That all entrepreneurs want to have. เป็นสิ่งที่เจ้าของธุรกิจทุกคนอยากมี Work today, get paid tomorrow, next year, 10 years down the road. ทำงานวันนี้แต่ได้รายรับตลอดไป That's what you have. นั่นคือสิ่งที่ทุกคนกำลังมีในมือ So, as I had these businesses and as I learned a lot through a lot of failures and some successes, หลังจากที่ได้ลองผิดลองถูกกับธุรกิจมาหลายๆธุรกิจครับ obviously one thing that's really important with when you're starting a business or when you're looking for a business is there must be a need for the product or service that you're offering. สิ่งหนึ่งเลยที่ผมมองว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดหนึ่งข้อที่ในการที่คุณจะเริ่มธุรกิจสักที่ใดที่หนึ่งคือความจำเป็น And the greater the need, the greater success that you potentially can have. ความจำเป็นนั้นยิ่งใหญ่มากเท่าไหร่ความสำเร็จนั้นจะยิ่งใหญ่มากขึ้นเท่านั้น Now, just so you know, I'm showing you some slides from a webinar that we do 2 times a week in America. อันนี้เป็นสไลด์ครับที่ผมไว้คุยกับทีมงานผมผ่านทางเว็บไซต์เนื่องจากอเมริกาจะค่อนข้างใหญ่เลยต้องคุยผ่านทางเว็บไซต์ We do this every week, and it's called our Synergy Opportunity Webinar. เราทำอย่างนี้กันทุกสัปดาห์ครับเรียกว่า Synergy Opportunity Web Seminar Now, everybody knows what a webinar is, right? ทุกคนรู้จักเว็บมินาไหมครับ Did you kind of explain? I'll explain a little bit. ก็เว็บมินาก็คือสัมมนาที่เรามีกันทุกสัปดาห์แต่ทางอเมริกาเนี่ยจำเป็นจะต้องผ่านทางเว็บไซต์เนื่องจากประเทศเขาค่อนข้างใหญ่และไม่สามารถรวมตัวกันได้จึงต้องผ่านทางเว็บไซต์แทน This is the question that we start with every webinar. Who do you know that we can help? อันนี้จะเป็นคำถามเปิดสัมมนาทุกครั้งที่เขารวมตัวกันก็คือคุณรู้จักใครไหมที่คุณสามารถไปช่วยเหลือเขาได้ We'll talk about that in a minute because I think that's a question you can ask people when you're introducing them to Synergy. อันนี้เดี๋ยวเราจะพูดถึงหัวข้อนี้เพิ่มเติมเพราะนี่คือคำถามที่ดีที่คุณควรจะถามทุกคนเวลาจะชวนเข้ามาใน Synergy. Very powerful question. เป็นคำถามที่ทรงพลังมาก So, if we're going to start a company, if we're going to join a company, there needs to be a need. Let's look at the definition of the word need. ถ้าเกิดในการที่จะร่วมธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งคุณมีความจำเป็นที่จะเป็นสิ่งคีย์หลักแล้วมาดูกันว่าความจำเป็นนี้คืออะไร A situation in which it is necessary for something to be done. ความจำเป็นคือสิ่งที่อะไรก็ตามเกิดขึ้นเนี่ยมันจำเป็นจะต้องมีเพื่อ apply ให้มันสำเร็จหรือ fulfill Oh, there you go. Okay.
A need is, if there's a need, if I'm in the middle of the desert, my greatest need probably is water. ยกตัวอย่างเช่นถ้าผมอยู่ในทะเลทรายครับสิ่งที่ผมจำเป็นที่สุดณเวลานั้นคือน้ำ Right? If I'm driving a car, my greatest need is probably และ gasoline. ถ้าผมขับรถครับสิ่งที่ผมจำเป็นมากที่สุดก็คือน้ำมัน Okay, right? Good, good? Okay, all right. So, I took about 5 minutes, and I got online the other day, and I just pulled down some articles. It took me, I mean, there's millions of articles that address, is there a need for what we have? ผมใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีครับเข้าไปดูในเว็บไซต์เพื่อจะหาว่าไอ้ความจำเป็นเนี้ยมันมีความจำเป็นในตลาดไหมกับสินค้าที่เรามีอยู่ในมือ Look at these. อยากให้ดูทุกอย่างตรงนี้ This is all about healthcare and the problems that there are. And this isn't just singular to the U.S. This is worldwide, the healthcare issues that we're facing because we're getting less healthy, not more healthy. นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นทั่วโลกก็คือปัญหาของสุขภาพมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในสหรัฐอเมริกาแต่ถ้าคุณหาในเว็บไซต์เนี่ยคุณจะรู้ว่าทั่วโลกเนี่ยทุกคนเริ่มมีสุขภาพที่แย่ลงและต้องการสุขภาพที่ดีขึ้น So I pulled up some other articles. ผมก็เลยดึงเรื่องของ Is there a need for a product that can reverse heart disease? ผมก็เลยเริ่มหาครับว่ามันมีความต้องการในตลาดไหมที่เขาต้องการที่จะช่วยเรื่องของโรคหัวใจ The number one killer worldwide. เป็นสาเหตุของการตายอันดับหนึ่งของโลก And the World Health Organization projects that it will remain the number one killer for years and years and years. และเขาก็ยังยืนยันค่ะว่ามันยังจะคงเป็นเบอร์หนึ่งของสาเหตุการตายที่ท็อปเป็นอันดับหนึ่งของทั่วโลก So is there a need for something that impacts health or heart disease? คุณคิดว่ามันมีความจำเป็นไหมสำหรับปัญหาเรื่องของโรคหัวใจ Look at some of these headlines. ลองดูหัวข้อเหล่านี้ครับ NBC, this is a news anchor. NBC Tim Russert dies of a heart attack at 58. อันนี้ในข่าวของ MBC คุณทิมเดอร์เซอร์ตายในอายุ 58 จากการหัวใจวาย 31-year-old dad dies of heart attack on Christmas Day. คุณพ่อวัย 31 ตายในวันคริสต์มาสจากโรคหัวใจ And this one's the Michigan dad of sextuplets dies of heart attack after setting up a trampoline for kids. คุณพ่อท่านหนึ่งครับเสียชีวิตจากการตั้งของเล่นให้ลูกเล่นจากหัวใจวาย 39 years old. อายุแค่ 39 เอง Is there a need for what we have? คุณมองเห็นความต้องการในตลาดไหม Absolutely. มันมีแน่นอน So, if we understand that there's a need, and there is a great need, ถ้าคุณเข้าใจว่าในตลาดเนี่ยมันมีความต้องการและไม่มีความจำเป็นที่ต้องใช้สิ่งนั้นจริง we need the vehicle to use to satisfy that need, ๆ เราต้องการยานพาหนะที่นำพาสินค้าที่เรามีเนี่ยเป็นสู่ความสำเร็จ which we'll talk about in just a minute. ซึ่งเรากำลังจะพูดถึงหัวข้อนี้ But also at the same time, personally, we need to recognize what our motivation is. และในขณะเดียวกันครับคุณต้องรู้ว่าอะไรคือแรงบันดาลใจของคุณ Is our motivation to make money, or is it to impact other people's lives? แรงบันดาลใจของคุณคือการสร้างเม็ดเงินหรือการที่จะช่วยเหลือผู้อื่น Or maybe it's both. หรืออาจจะเป็นทั้งสองอย่าง And we have that opportunity to make a lot of money in this business, และเราก็โชคดีครับที่เราสามารถช่วยเหลือผู้อื่นและสามารถสร้างเงินที่มหาศาลได้ที่ impact lives. สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนได้ I'm sorry, I keep talking with you. She does a really good job, by the way, right? It's not easy to translate like that, มันไม่ง่ายที่จะแปลแบบนี้ especially when I talk fast and kind of mumble. โดยเฉพาะเวลาที่ผลพูดค่อนข้างเร็วแล้วฟังยาก Do you think the father of 6 that's 39 years old, if somebody had introduced him to our product that scientists and doctors are saying reverses heart disease, how big of a difference could we have made in his life? คุณคิดว่าคุณพ่อลูก6อายุวัย 39 ที่เพิ่งเสียชีวิตไปจากโรคหัวใจเนี่ยถ้ามีใครสักคนหนึ่งมาบอกว่าเขาสามารถย้อนกลับเรื่องของปัญหาโรคหัวใจให้เป็นหัวใจที่มีสุขภาพได้คุณคิดว่ามันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาแค่ไหน Actually, how big of a difference could we have made in his children's life? ลองคิดดูสิว่าเราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเด็กของคนได้แค่ไหน See, that's what we have here. นั่นคือสิ่งที่เรามี We have a company that gives us the vehicle, gives us the opportunity to go and save, impact, change people's lives. เรากำลังอยู่ในบริษัทที่เป็นยานพาหนะและโอกาสที่ดีที่สามารถจะเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนได้ Our slogan is leave a legacy.
สโลแกนของบริษัทเราก็คือสร้างให้โลกลืม And we do it through the product that we have. แล้วเรามีโดยสินค้าของบริษัทนี้ Now, we know that there's a great need. Okay? Let's talk about the business model for just a second. เรารู้แล้วว่าตอนนี้ตลาดมีความต้องการสูง ตอนนี้เรามาดูในเรื่องของ business model. Fortune magazine said that the best kept secret in the business world, direct sales has experienced a 94% growth in the last 10 years. อันนี้มาจากแมกกาซีน Fortune magazine นะคะ Best kept secret is kind of nobody really knows that direct sales have 94% growth in 10 years. ในแมกกาซีน Fortune ค่ะเขาบอกว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ตลาดไม่เคยรู้เลยว่าการขายตรงเนี่ยมีการเจริญเติบโต 94% ใน10 ปีที่ผ่านมา With $100 billion sales worldwide. ด้วยยอดขาย100 ล้านเหรียญสหรัฐทั่วโลก Now this might be kind of hard.